Casglwch yr offer a'r cynhwysion ar gyfer 12 cacen. Bydd angen hambwrdd muffin gyda chasys cacennau, llwy bren, llwy de, llwy fwrdd, powlen cymysgu a sosban fach, tua 300 gram o ddŵr am eich sosban yn dibynnu ar ei maint, 200 gram o siocled, 80 gram o wenydd wedi ei falu, wyliau siocled o'ch dewis, 2 llwy fwrdd o sirop eiraid a 50 gram o fenyn. Nawr rydych chi'n barod i fynd ati. Yn gyntaf, arllwyswch y dŵr mewn i'r sosban a rhowch ar wres isel i ganolig. Tra bod y dŵr yn gwresogi, torrwch y siocled yn ddarnau bach mwyn ei helpu ymdoddi'n gynt. Peidiwch â dwyn y siocled. Pan mae'r dŵr yn mydferwi, rhowch y bowlen cymysgu ar ben y sosban, ond gwnewch yn siŵr bod y bowlen ddim yn cyffwrdd y dŵr poeth. Bydd rhaid arllwys tipyn bach mas os ydy e. Yna rhowch y siocled, menyn a'r sirop yn y bowlen i ymdoddi. Does dim angen y menyn a'r sirop, ond dwi'n ei defnyddio mwyn osgoi'r cacennau mynd yn rhy galed i fwyta, ac mae'n gwneud y cacennau hyd yn oed yn fwy blasus. Tra bod y cynhwysion yn ymdoddi, torrwch eich gwenydd wedi ei falu i ddarnau man trwy ei wasgu rhwng eich bysedd. Pan mae'r siocled wedi ymdoddi, yn ofalus gyda help oedolyn, tynnwch y bowlen o'r gwres gan ddefnyddio menig ffwrn. Bydd y bowlen yn boeth iawn. Ychwanegwch y gwenydd wedi ei falu a thorrwch i lawr gyda'r llwy bren wrth gymysgu yn drylwyr. Cymysgwch nes bod y gwenydd i gyd wedi ei gorchuddio â siocled. Dyma yw eich cymysgedd nyth. Nesaf, defnyddiwch eich llwy de i roi'r cymysgedd nyth mewn i'r casys. Triwch roi'r un faint ym mhob un. Gwasgwch lawr yng nghanol y cymysgedd gyda chefn eich llwy de mwyn gwneud tolc, dent am yr wyliau. Nawr mae'n amser i roi'r wyliau siocled yn holciau'r nyth. Gwneithwch chi gyda chefn eich llwy. Rydyn ni'n defnyddio 2 mini egg am bob cacen. Pan ydych wedi gorffen rhoi'r wyliau yn y nyth, bydd rhaid rhoi yn yr oergell am awr i oeri a chaledu. Yna wrth gwrs, mwynhewch eich treat pert Pasg. Diolch am wylio. Pasg hapus!